Ok, amigos, aquí vamos a cortar este tronco. Este es un tronco de oak. Encino que le llaman, es el encino. Vamos a cortarlo. Vamos a cortarlo, más que está un poco muy reducido acá. ¿Cómo le hacemos aquí? Ahí vamos. Vamos a ver. Sí, ahora sí. Ahí vamos.
Estamos acá. Está 2 inches and a half. 2 inches and a half. 2.5. Ok, 2.5. Ah. Ok, mi amigo, si te gustó este video, suscríbete a mi canal Pancho Mezquite y más. Compartan videos, amigos. Hasta la próxima. Chao, chao.